Apa baci tu? Nih. Siapa, siapa mana, Bang? Bantu apa? Nih. Siap. Eh, boleh, Bang, boleh, Bang. Masuk, Bang. Coba jengah. Iya. Nah, coba jengah apa di sini? Niki, niki. Nih, nih rajan tajam kéné-kéné jadi. Nih, oh, mari, Dok. Ini siapa? Program langsung. Apa namanya? Jangan udah sana, udah sana. Ini mana tuh pematian? Apa? Man mata. Oke. Cang bingung nih, Bang. Oke, Ci. Raga kan kalau maparekan nih. Pagi parekan raga nih. Ratu Dwagung ini agak leng-lengan deh. Hah? Yén cara ci mangkel matur ya Ratu Dwagung. Matur ya Ratu Dwagung. Oh. Gampang, apalagi Ratu Dwagung jauh lengan. Gampang matur. Ini cara matur. Pamitra lugra. Ratu Dwagung durus medal. Maksud bemedal? Saksot. Man bemedal, sot gitu. Sot. Sekan nih. Sot. Sot. Dan man masih cantik, tapi pas Sekan lah, sot lah. Apa? Kurang lagi. Kan bisu jadi saksat bibir. Cang sing yakin kayaknya cing bani ya pusing gitu. Enggak sing bani. Nah, ini raja nih, Bang. Raja, raja sih raja. Biar gak lengah-lengahan. Nah, iya, Bang. Dirasa awak ora enak. Tadi sing ada. Asal ada ilmu juri nih. Iya, tuh. Sing nawang masih. Coba, coba kita. Ini nih. Tuh, iya, di juri. Cek, cek, woi. Nawang-nawang ci lagi matur ngorang sengsot. Nyén né, nyén gelah. Dok kena bongkot ci. Rasa dan sifat. Bang, sengsot. Ai milu-milu masih. Dia mau aneh sih, jangan. Engkén ci jada dua nih, bawané nak lah. Dan nika nak Sukima, udah kan dia. Ampura, Bagus. Yén saja ci wané nak gelah né. Coba tegarang ya dengan kesuksesan saya ini. Gelah sing gelah kue sesan, Bagus. Coba tegarang jadi nak. Ini. Awak Kapolda. Kapolda, woi. Sing tembus tuh, Bang. Sing tembus, sing lagi lucu, Bri. Orang puntul tapi melengis nih. Puntul-puntul melengis nih. Engké cuané nyak lah. Tuh, ampura. Satu kata. Woi. Yén ci sing wané nanti kayak itu pesawat si Jagla. Sangsot lah. Guyon, gabung. Eh, saya kena apa-apa, aku mati deh. Eh, bangun, eh. Bangun, bangun, bangun. Ampura, Ratu Agung, nak nyaman dia ngawak-ngawak. Munyi. Ané jelék-jelék ci ajakin ajak nyaman ci. Nggih. Kéto nyaman ci, ajak-ajakin jelék-jelék. Nggih. Ci, nggih, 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 ci. Tepuk cang bibih ci ngejer. Tepuk cang, anu lu tepuk cang bibih ci ngejer, sebenarné cang lok masih dini. Tumbén penontoné bengong kéto, cara malih apa? Busan nak ngudang tadi ramé asané di panggung. Padahal persiapanné pemateng nih, Ratu Dwagung. Apa to? Mémé. Cang nak lok mémé nih, Ratu Dwagung. Ci mai, ci. Tapi dia pindah, Ratu Dwagung. Nggih. Mémé-mémé ya, Ratu. Pokoknya mémé kan, Bang. Ah. Tudén, tudén, malu penonton ngekrik aja nih. Hah? Ah, tulungin, tulungin, Ratu Dwagung. Kéweh né ngalih kedék cang 6 bulan lalu né. Kena suud masalah ci. Mai malu. Engkén maksud ci, isiné suling dia apa enggak ini? Semua orang cang lok cang ini nih, isiné suling gede. Eh, main nak. Ini, ini, ini. Apa coret jadin ci usan? Orena, asal Ratu Dwagung medal. Hah? Sok. Ada jelek-jelek gitu ci aja ini. Iya. Ngedek lah ya nak. Mati yang nyaman sih. Ini aku. Oh. Ci saja jak lah. Coba. Pas yang bocor latihan di Merajan maklu nih. Dadong. Dadong ané mesti di ring dua. Ya, kematian ya, Dong. Dia jago pengkhianat, Dong. Nah, kamu situ, Widi, nah, matiang, matiang. Pelan-pelan jalan lu, nah. Dija, dia nak mati, melah jalan. Nah, pelan-pelan. Nah, coba. Cai macam siap ke takut, macam lima lagi. Maju, maju, maju. Coba. Ampura, Ratu. Ini. Yang sedaya bikin macam yang macam. Nanti aku makin. Janganlah. Engkén ci mai. Banyak kecut. Jadi gitu pejalan cuma. Cara kula siap bensin. Men, men kéngkén kok gimana atine? Anom sing pandang bulu. Nih, ya, Agung. Kal macang cai no. Siaga nih baca ini. Apa ora? Saksana gitu. Saksana. Ban-ban kéngkén kok krimit adini. Yang mana jadi mau belok? Nak mati dah kalau mau krimit. Bang, tolih belum nyaman ci. Kasih nak malu manggung gitu. Ini rasanya tarik napas dulu. Bisa, bisa licin. Ayo licin dulu. Nah, ini nah, ci sing adi, waduh, gitu-gitu, ci. Ci dini dadi apa, Jendul? Parekan. Parekan, tugas ci ya, kan? Oke, oke, masuk aku. Iringin gelah. Negak, udah negak. Nah, ini. Jani pas ya pocol gelah maang ci ngamah. Ci dini. Ini apalagi nih, mama nih liu nih. Dedak jawat. Pas ya pocol gelah maang ci ngamah. Ci jadi ajak cang bersih-bersih ini. Ah, untuk liu dulu, liu dulu, liu dulu. Oh. Repotan bungut cang aja, cang. Jadi, ajak bersih-bersih malu. Ah, lanjut. Ini ada dedalus limbak mai, terus betawang jadi musim hujan. Onyang dulu sungai gala. Sing tawang, oke, bersiap pengamai. Eh, sing tanggung. Ya, kan saya dedalus. Mereka tarang pada cai deh. Keluar aku nih, si dia kayak seru mereka. Wah, wah, saya dedalus. Ternyata ini nih kawan bidan tuh. Kemarin, ani bidan tuh hijau. Bidan tuh, oh, lingsir. Ampun lingsir gitu. Ada malu, kalahin jangan tending. Oh, adi nama kinyar nih. Bidan nak sini jadi gede. Bekelih jadi ratu. Bekelih gede, saya jak main ayu-ayunan bidan nih. Aduh, sedih kan satu. Eh, Adi. Adi pas matemu dini. Hah? Adi pas bisa matemu dini. Sing awang. Li? Seks simpel pastén ya. Lah, benar, Ratu Déwa Agung. Jangan Ratu Déwa Agung, baju yang kuning ya, Bang. Desiran andus nih, Mi, aja. Kéné nah, pang sing makelo raga ngegrik dini. Jani ajak magending malu. Ajak magending malu. Nyén nawang ci ada ngelah lindingan. Sing, tuh lino. Balik ke nih. Gending. Aduh. Sira, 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 panjenengan agane. Nama, nama, nama. Nama. Adi Nawang Klinyat. Nawang Klinyat. Tunangan. Gadis cantik seperti bulan. Ilang waé bulan berjalan. Satu, dua, tiga, empat. Lima, enam, tujuh, delapan. Sing gitu, Cuk. Oh, iya. Satu, dua, tiga, empat. Siapa cepat dia dapat. Adikku sayang. Kan lagu ini untukmu. Jangan lupakan ayah bundamu, sayangku, sayangku. Kuku, kuku, ada lima. Lek tuh. Si Milu kan ternyata lucu sih, Dok. Lagu nenek tuh, lagu nenek. Ubah, ubah. Ulang, ulang. Lantang itu. Adi lantang apa tuh? Oh, Adi lantang. Sak semua. Nyén ento boné lantang. Nyén ento pang jani. Konyén ento bibihé tebel. Ci muji bibih tebel. Nah. Konyén ento basangnya gedé. Ci bagaimana? Konyén ento kulité selem. Ya, kémo, orang. Makejang beli ngelahang. Yéning elu ngrasayang barang beli. Oke, lo. Apa barang itu, Mas? Wéh. Lawang sih ngorta ini, Mas. Biasakan bibir. Ini lagu. Lagu. Merah sih, Bang. Sing man kuning melu. Eh, khusus yang kunci merah langsung. Nah, coba Ci ini lagu romantis ini. Duh, kena liu aja. Coba Ci ini. Lagu apa, lagu apa, Ci lah? Cang ngetes Ci dadi parekan, tumbén dadi parekan, coba Ci, coba. Lagu, lagu. Lagu, lagu, lagu ini. Lagu, lagu Dék Ulik, Dangap-dangap, bisa, Ci? Oh, yén Dangap-dangap, céwék. Demenan tuh, kata lagu. Céwék? Iya. Nah, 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 gelasnya nih, gedé. Nawang. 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 Sinyar. Iya. Nah, nah, nah. Bonang. Ada beli guminé panes gati, sing lemakné petengné masih ongkat, yén mesabut pesu telung merapat, yén melarang jajahin nepun uyut. Aduh, mau seru dong, buyut. Apa buin laguné galak-galak, ya memilih midahang aé barak. Nah. Suba tawang laguné galak-galak, lemes lana danané bawa-bawa. Lagu jani bunguté bujuk-bujuk, saget ada bunguté nyidang mujuk. Apa buin beliné siangan, kal nampingin ati maejohan. Tiang bes patra bareng jak beli. Kal dampingin apang sing majohan. Eh, isi nang bareng. Tiang, tiang dari Punyan Cempaka ané miik. Aduh. Beli kal dadi dangap-dangapné. Maka bernyelak. Santai, santai. Yén tiang dadi Sundisal Krongking apang galang. Ya, galang. Beli kal dadi tukang kompalné. Apa? Cekokin kecilin bangsa Pritus. Kecis, kecis, kecis. Ini mesti dia ini. Ini terakhir nih paling gua mengelecis nih. Lihat punya nih, slip, slip, slip. Udah melah, atau kalau gua mah kecis, kecis kan ya. Kena matang ini dunia. Gending, Kak, gending. Ci, ini. Ci, jani. Adi mas aja lu mikir nih. Ci, jani, lagu, lagu apa, Ci, nyidang? Ci kan laguné akan jam cuma. Enggak lah. Cek buntu nih kira tuh. Enggak, Beli. Aku kan gini kan. Gas, Bang. Sikat ma. Diusir dia. Énggal, Nak. Dianggap. Sikat ma, sikat ma, gas ma. Lagu romantis, Bang, jani suud-suud magending malu. Lagu romantis? Ini cocok aku lagu apa, Bang? Omang sayang. Ijo mai bisa je. Lagu romantis, lagu lucu. Ijo Bang, lagu romantis apa? Omang. Lagu makelah kayaknya. Suwe sampun. Ambali mangan. Oke. Menang nanti. Yang saya begini. Ninsa. Suwe. Si benang nang alih tempo bingung tukang kendang. Gini, gini, gini. Tu, wa, tu, wa, bangka. Mesti tepuk masih harus bagus. Yuk, one, two, three, go. Suwe sampun, sampun suwe, beli mengantosan. Surat atine kadi rasa gampang kena beline. Buka magantung tak pecantik. Suwe sampun. Kadi rasa gampang kena beline. Buka magantung tak pecantik. Asik, mantap. Suud-suud lah. Jani suud magending. Sebelum mereka macelep, ajak ke joget malu. Sekarang gong, tabuh joget. Kang joget. Geng, geng, joget. Geng, joget. Geng. Sikat, geng, sikat. Ibing, ibing. Oh, sikat, oh. Sikat, sikat. Adi, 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 adi. Oh. Sikat, oh. Adi nyerah, adi. Jak panas sajan basang lo. Kanti lebong taluh. Adi bisa mataluhan lo. Né nak, ci seduk nak. Ini kalau barang aja nih, gitu. Antos malu penonton. Seduk nih, paham darah lo. Di, di. Adi ngalih taluh, Adi. Ngalih, Di. Mai. Tiang sih Bang Idi. Telah teluh belinya nah. Adi nawang kinyah subuh nyemak besik. Bin Adi lagi nyemak besik, telah teluh beli. Lah, lah. Ini apa misi ini kuning tai ini misi. Aja ya sama ide beli-belinya. Jak ngelop langsung lagi. Itu bagus. Aduh. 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 Ah. Enak nih ada telur panang. Enak, ani mataluan ngai jang. Aduh, kéné rasana, to the point. Aduh, apa tuh, Beli? Jadi, adi sebenarnya adi udah main ini. Udah nih, Beli. Bang, iya, Bang, iya, Bang. Yes, tanggung. Benehang anggon ci ngujang ini di panggung nih, drama nih, kadén siapa? Sebenarnya adi nah udah main nih. Beli, ada nih langkah nasihat tiang sareng Beli. Beli sadar sih. Beli. Apa tuh ketunas ati, Meng? Beli, Beli anak pada nawang. Mbok gelah ini rada wangi, lakaran tenanga wangi Semar Putra. Tiang nak jatuh cinta jadi Beli. Wadah, sing kéto éngkén jadi carané. Makanya, kéngkén kan Beli ngitungang pang mati gagal ya manten, pang payu tuah nanti, no? Bah, bah, aluh tuh gimana itu? Yén tuah nyangkalain, jadi kéné carané. Adi nawang tongosné, dija? Nawang lah. Dija? Ditu. Ditu dija? Jumah. Jumah. Jumah nyén? Lah, kauripané. Oh, kauripan. Nah, jadi kéné, papan adi ditu nawang tongosné. Jadi, adi yang dinujuang tongos dija, adi di maluan, Beli di duran jalan. Gas. Ayo, Beli. Ayo. Tinggalan. Ayo. Gas. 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 Ya, Wangi. Buin men balik puri, Adi. Gelah kal mai kal nyulik Adi, ka anggon Beli Somah. Apa buin Adi lakon Adi? Beli, paundukan tresnan Beliné kapining tiang. Yén anaké ngalih nanggung madasar tresna pada tresna. Kéwala semayang tiang, tiang sing ada gelah tresna kalawan Beli. Kéngkén, dadiné Adi nolak kapitresnan Beliné. Yén kéto somah Adiné, da salang Beli ngejuk Adi. Beli, ampurayang tiang. Yastun ping telu, ping papat, tiang ngejuk tiang. Cutetné, tiang sing sida trima tresnan Beliné. Durusang Beli ngalih naduh lénan Beli. Eh, Bayu. Lepas bengkang di nalo. Mapan jani Beli Arya Bongah teka mai, buat ketemu aja Bayu. Pakai kau mai muyut, ngai segi kena Beli Arya Bongah. Kau, gimana? Bé, niki sombong niki Ratu Déwa Agung. Kau, mencari tolak, dukun bergerak. Hei, berarti. Nak, mau? Kéné, ci dadi apa dini? Parekan, engkén tugas ci. Au, jani, Adi jak gelah, langsung juk. Gas, Di, juk, ya, jadi. Lah, mau kejang langsung. Juk. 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 Pandawangi, kaplegendahang I Jaka Sila. Tapi mani, adin gelah itu bakal anggon gelah somah. Mriko sutresnane sami matur. Nah, Paman. Benar masih, Paman. Paman né suba madan ngruntuhang jagat kauripan lan Semara. Bekasné jani, gelah sing bakal ngoyong. Maka swadarma nindihin jadma kauripan lan waliang adin gelahé, pastika jani gelah bakal ngambil pamargi. Ngicalang jadma Dursila antuk ngajegang kasegerta jagat kauripan. Nah, tur, pang prasida, Paman makadadua, gelisang pajalané jani, iringang gelah, nuntut adin gelahé, duaning kaplegendahang olih I Jadma, I Arya Pongah, ring jagat kauripan. Lanturang pajalané. Paman. Yén kaki angsa, suba lantang pajalané. Sing ngrasuk, iraga suba neked di tengah alas. Yén sinah-sinah, Nah, Paman, gelah masih merasa letih. Pamekasné jani, gelah bakal masandekan malu. Kéwala sinambi masandekan, gelah bakal nglaksanayang nangun semedi. Pang prasida nyen Paman makadadua, iringang gelah. Kéwala. Kéwala. Iwangé sing tawang bakal nuturin diri. Durusang. Lautang, Paman. Siwa Amertaya Nama Swaha. Om Brahma Bhairawi Agni Rudra Waya Nama Swaha. Om Srem Srem Srau. Om Puja Dewi Durga Aya Nama Swaha. Kita manusia bersama. Oh, datang kita yang ning Parama Wisesa. Gula Jawa, gula Bali, muang gula terus, ya. Ayo, aku ring akasa. Umar wataking para déwata. Teka tarung akasa. Cakrawala dia. Ayo, aku Sang Hyang Siwa Kuniwati. Sang Hyang Surya Candra ring netraku. Sang Hyang Ludra Murti ring netraku. Sang Hyang Candi Geni ring kiwa tengen. Sang Hyang Siwa Kori ring ukurku. Sang Hyang Surya Koti ring arepku. Betari Bhairawi Durga Dewi. Hancur. sesuatu. Ayo, kok. Maring saya. Jamu juga aku maring purwa. Batara Iswara asung wara nugraha. Cinta rupanya. Ada daya wasan jatuh. Wajah. Ayo kok maring pamusuhan. Sama saran. Maring Wasita. Saton menanti panca dewata. Oh, Sang Satya Jati yen nama. Oh, Sang, oh, oh, Sang. Jamu juga aku maring daksina. Batara Brahma, asuh wara nugraha. Parupani, tetayungan senjata. Ayo, maring ati. Pangasaran. Kita buta kaya kaberatan. Kita maring hari nurka. Pangasaran kita maring. Katon menadi panca dewata. Wah! Bang Bamba Dewa. Wah! Bang. Rang. Rung. Rung. Sah. Cukup, cukup. Aku bareng pasti. Batara Mahadewa. Asuh wara nugraha. Jenar rupane. Alungguh maring silat. Tangah saranya. Kita butuh ayo kembali, kembali. Mulai kita maring suci. Anak kita ring, ring metrik. Aduh. menadi Panca Dewata. Wah, tangkap purusa yang awak. Wah, tang, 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 roh, sai. Subuh-subuh aku malu-malu. Betara Wisnu, asung warna laut. Ireng rupané. Kaketayuan senjata cakra. Alungguh maring nyali. Anggasaranya. Oh, ang, aku yen omah. Subuh-subuh aku bareng mati. Betara Siwa, asuwara nugraha. Manca warna-warna. Ada tayungan senjata. Padma. Alungguh marang unduhan. Ing aksaranya. Oh, ing istana. Oh. Oh. Sang, pang, tang, ang, ing, ong, sa, sa. Mangké, mangké, mapan, mangkana, tumedun, maring Pertiwi. Ana, wah, anulus, mangadukaken, yoga sempati. Apanta, jagat raya, ketiken, monggo angkara, turan mata, loka rancana. Mangké, mangké, Tumedun, manukaken, manusa anulus. Nanate. Mapan nanate. Anulus. Wangun yoga semadi. Ini tekan jagat raya. Nene bakal nganugrahaken senjata astra pinih luwih. Iki ngaran senjata Pusaka pembayun sakan. Yadnya mapannya senjata pingit, luwih atama. Kene bakahku, mari jatma karadekaken tuju telung karanjana. Mangga sida anggen anake kakuat amusnahaken. Apan riwus sapa medal manira anang jagat. Mangkin manira mawali ring surya loka. Papan muspaka. Suara Sang Hyang Betari Durga. Angurip sarananing jagat raya. Kala iraga nglaksanayang sangun semedi, nepet raina masih akan kasih menang sih. Ledang Ida Sesuunan Hyang Bhairawi. Ngicénin panganugrahan senjata mautama sané mawasta panyatuh jagat. Maka cing pamargi luwih ngajegang darma kauripan. Lan mangkin dija ja jati corah ngegem, pastika sida ban gelah ngasorang lan entasang dini di jagaté. Aji suksma Paman, sampun prasida ngiring gelah kanti alas puniki. Mekas jani, gelisang pajalané, lanturang pangénggalan raga neked ditu di tengah alas. Tulung, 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 titiang. Iya, iya, Komang. Kulit suba waké ngraos ngajak cai. Mula cai tebel kuping. Tebel bunga. Adéng cai apa waké? Beburon? Tepak cai magledahang waké. Kéné solah cai dadi nak muani, sing pantes tekén sesanan cainé. Ngalih besik sing kodang ban cai. Eh, Ratna Wangi. Sing ada bakal nulungin cai dini. Bapan cai ada tengah alasé. Sing ada bakal nulungin cai dini. Aja lah kan nulungin. Jag eksekusi nih. Aman, aman terkendali. Oh. Ya, nawang klinyang. Mungkin yang kebang dayanya ini, waké nak suba nawang. Kedah, kedah nyai ini nyaratang isi marang putra, mang nyai berjuang. Kadi rasa, nyama tunggalan nang nyai jalaran. Ya, saya melihat nyai ini ngarannya waké lagi sementara. Waké sing bakal nak sama kene. Coba deh, waké lagi sementara. Eh, Ratna Wangi, yén kéto solah dini, da salang beli merkosa nyai nah. Nak mau? Tadi? Tadi jeg bareng-bareng, juk Ratna Wangi. Ayo, beli. Juk lantas. Juk. Juk. Cai silakan, no. Begini, solah ini, aku pernah. Moci. Eh, cai. Dia juga betul, cai. Eh, calon ini, bakwan-bakwan ini. Dia ini, suruh aku. Hah? Beli Agung, benang sajan sepengrauh beliné mai. Kadi rasa, telah Sang Hyang Tiang ajak-ajak jadma melintang mriki. Kadaut, jadma corah niki nagih mrikosa padéwékan titiang. Adi, tetegang maluragan adine, da buin jejeh, da nyang sumanang saya. Mapan sapetekan beline mai, mula tuah ngetut kawentenan adine, mastikayang anggan adine. Suba pratiaksa ban beli, pacang nindihin urip adine dini. Telasang, Beli, telasang. Eh, Bismara Putra. Suba makelo waké ngarepin beli. Né jani beli suba ada ya belahin. Kakéto beli mamunyi. Sakit keneh lah beli. Sakit keneh. Nah, beli Semara. Nah, beli Arya Komang. Pamekas né jani gelah serahin jak beli. Engkén ja beli. Makan sampai sing ada makan apa. Eh, Semara Putra, sing suud-suud cai nyaga uli panjalan waké. Engkén cai, marasa dua. Yén saja jiwané nyeglak, coba édéngang kawisisan cainé. Tegarang édéngang kasaktian cainé. Eh, cai Ari Pongah, manut tekén adan cainé. Pongah, juari mamaksa, mamarikosa. Dong nak istri, pelegendang cai. Kadi rasa, tanpa aji cai ini. Tebel kulit, gedé wah cainé. Kéwala, gelah dadi nak muani, lok ningalin laksanan lan solah cainé to. Eh, Semara Putra, da liu nawang. Gaé ci kan alih. Yén saja ci dua, coba tegarang édéngang kawisisan cainé. Eh, cai Ari Komah. Lah nak sing nyoh tekén kesaktian cainé to. Napi malih, gelah nak percaya, jadma dursia sané madasar ten patut, pastika sida ban gelah netasang dini di jagaté. Ari Komah. Coba tegarang, da gén ci orang Ari Komah gitu, gitu kan. Buka kendang degdegin, ke Gedé munyiné, kéwala tuara diksi. Duh munyin cainé. Eh, cai Ari Bongah. Dong tegarang tingalin. Né senjata mautama panyabut jagat, panganugrahan Ida Hyang Bhairawi. Asing yén macorah cai, anggré mrubuh durang pertiwi. Ari Bongah. Beli Agung. Disubané makelo titiang pentelang. Maka tadi, sapunika ragi saking puri, kedaut, keblai pamulih, Ida Ari Bongah. Taler ipun sami lemesin panjenengan Ida. Kémaon, gelah masih kondén percaya, mulia guru, gelah nuntun jalan adi kanti mai di tengah awan. Rikala ané jani, sida ban beli macunduk kapining adi dini. Nah, Adi, da buin marasa sebet ring kayun. Duaning iraga sida macunduk dini, pastika beli nyantenang kawéntenan dini. Tapi malih ajin gelahé kelawan ajin Déwa sampun ngrembaketang pasumayan. Mangda Paman Anom pinaka manggala duta ring jagat Kahuripan. Pang prasida nyen tresnan iraga masikian alih ban pawiwahané jani. Yén kéto, Beli Agung, ngiring sampun Beli Agung tangkil ipun lan ajin titiangé, prapet pamriksa Beli Agung. Adi, adi. Duaning sampun jangkep pawicaran iraga.